Halo sobatku, gimana kabarnya hari ini? Kami doakan semoga sehat terus ya sobat, dan semoga rezekinya juga dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke sobat, kali ini kami akan membagikan tips cara mengatasi batuk pilek dengan bahan-bahan herbal yang mudah didapat ya sobat, yang setiap harinya kita gunakan ya sobat, yaitu ada kencur ya sobat, terus jeruk nipis dan juga garam dapur, dan ini tepung beras ya sobat, terus madu. Nah, semua bahan dapur ini mampu mengobati batuk pilek ya sobat. Nah, sebelum kita memulai membuat ramuan herbal obat batuk pilek ini sobat, jangan lupa tekan tombol yang merah ini sobat dan aktifkan loncengnya agar Anda mendapatkan informasi terbaru dari kami. Dan jangan lupa juga tolong bagikan video kami sobat ke teman maupun ke kerabat agar mereka juga mendapatkan informasi seputar kesehatan dari kami. Baik sobat, yang perlu dipersiapkan yang pertama, rimpang kencur sobat, setengah jari saja, segini ini cukup sobat. Kita kupas seperti ini, buang kulitnya sobat. Nah, kalau sudah bersih seperti ini, terus kita tumpuk ya sobat. Kita tumpuk halus seperti ini. Pastikan kencur dan jeruk nipis dicuci bersih sobat agar terhindar dari kuman dan bakteri. Kalau sudah halus seperti ini, kemudian kita ditaruh di wadah ya sobat. Taruh di wadah seperti ini, lalu kita tambahkan beras giling ya sobat secukupnya. Kalau saya menggunakan setengah sendok teh seperti ini sobat. Kita aduk merata, lalu kita masukkan air panas 1 gelas. Nah, lalu kita aduk, dicampur merata ya sobat. Nah, lalu kemudian ditambahkan jeruk nipis ini ya sobat, secukupnya saja atau setengah. Kita buang dulu bijinya, lalu kita peres seperti ini sobat. Kemudian tambah garam secukupnya, menggunakan garam gosok segini saja sobat, setengah sendok teh ya sobat. Jangan lupa tambahkan madu ya sobat secukupnya, 3 atau 2 sendok teh ya sobat, seperti ini. Saya menggunakan 3 atau 2 ya sobat. Diaduk hingga merata ya sobat. Kemudian kalau sudah merata, disaring ambil airnya sobat. Oke sobatku, ramuan batuk pilek sudah jadi. Dengan meminum ramuan ini, maka insya Allah batuk pilek segera sembuh dengan tuntas ya sobat. Karena ramuan ini dipercaya untuk mengatasi batuk pilek seperti batuk berdahak, berlendir, melegakan tenggorokan, mengatasi masuk angin, dan masih banyak lagi manfaat lainnya untuk kesehatan tubuh kita ya sobat. Baik sobatku, itulah informasi yang kami dapatkan hari ini. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Mohon maaf jika banyak salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.